sha. Akosha urashaka kurwana wowe? Njye ndabishaka. Urashaka kurwana? Njye ndashaka kurwana ingegera kugira ngo indi ibiryo shaho nari nasize ku isahani nubwo twari duke ariko twari utwanye. Iki ndamwica. Akurabizire ko noneho mbareke mwicane. Ego mvi ndakwemera. Maze. Nje bikoze takaragira abakurusha. Kora ibyo bikweto sha. Ora kanagira bakona n'isoni. Ja, uje kwa iki? Ahantu hava izuba kandi ari mu nzu. Tuzongera kurakaza abakurusha. Barakaza abakuru. Vuga iki kugenza vuba sha, vuga iki kugenza vuba. Umva ngiye ikintu nshaka. Ndashaka ngo ume imbaraga. Ngiye nimba umuntu twari twapanze kurwana. Ajya kunkubita umutego asanga nagiye mu kirere. Ako ngako ni akantu toto. Reka mbanze mbibaza abakuru. Ako ni akantu toto. Mbwire. Uyu muntu arashaka imbaraga. Ese ko ndeba uri kunyubagira kugira ngo yamuhe uzimuhe. Imbaraga urazihawe. Ariko abakuru bambwiye yuko bashaka inkoko y'ibara rimwe. Igitare cyera de nta kindi kivangiyemo. Genda. Ubu se koko birakorana? Ndabona bikunze. Rwose ibyo bintu byose umbwiye nzabyubahiriza ahubwo nibiba ngombwa ngiye nzanarenzaho. Ako se sha, nyuma y'ibyo nagukorera cyashaka kurwana. Ndabishaka. Amaye. Ndungu umudayimoni.